En un mundo onde a escuridão parece dominar, unha luz poderosa se ergue para confrontar o mal. Hoxe, vamos nos embarcar en unha jornada emocionante onde o sobrenatural se revela de maneira intensa. Vamos mergular na historia do confronto épico entre luz e trevas. Imagine a cena, un entardecer tranquilo, un barco navegando suavemente pelas aguas. Discípulos cansados de un longo día de ensinamentos, mas esa calmaria é acentuada unha ilusao. Algo grandioso está prestes a acontecer. O que se segue nao é acentuada apenas un evento isolado, mas un embate espiritual de proporções imensas. Jesús, con súa inabalável autoridade, se coloca no centro de unha legiao de trevas, e súas palabras ecoan: "Pasemos para o outro lado". Esa orden simples vai moito além de unha mera sugestao de percurso. Carrega un propósito divino e unha misao de libertação. Ao outro lado do mar é acentuada un territorio espiritualmente contaminado, a terra dos gadarenos, onde a escuridão habita não apenas de forma sutil, mas de forma visceral. Enquanto o barco atravesa aguas turbulentas, unha tempestade violenta se levanta, ondas enormes ameazan consumir a embarcação. Os experientes pescadores lutan en vao contra a tempestade, o desespero toma conta. Mas Jesús, o príncipe da paz, en cuanto tudo iso acontece, está tranquilamente dormindo. Não é acentuada insensibilidade, mas sim unha demonstração soberana. Cuando acordado pelos discípulos apavorados, ele se levanta e con autoridade diz: "Cálate, aquietate". Instantaneamente a bonanza se estabelece. O silencio que se segue nao é acentuada so natural, é acentuada unha orden espiritual. As forzas que tentaban impedir Jesús se calaran diante de súa voz, mas esa travesía nao era apenas sobre aguas agitadas. Era un movimento de céu contra inferno, a luz de Cristo invadindo as trevas de Gadara. O mundo espiritual estaba ciente da chegada de Jesús, medo toma conta dos discípulos, eles se questionan: "Que me acentuada este que até o vento e o mar le obedecen?" Esa pregunta ecoa, revelando a profundidade da súa incredulidade e da autoridade que Jesús posúe sobre todos os elementos. En cuanto o barco se aproxima da costa, unha cena aterradora os espera. Não só un homen possuído, mas unha legiao de espíritos malignos dominando unha alma ferida, unha verdadeira batalla cósmica. A grave medida que Jesús pisa na terra marcada por trevas, aquelas forzas malignas se preparan para confrontalo, mas nao sem antes revelarem a súa natureza. O homem que se aproxima de Jesús é acentuada a definição do doloroso cativeiro. Ele é acentuada un retrato do que o mal pode facer, marcado por feridas, griloes quebrados, un corpo que nao é acentuada máis o seu, a tragedia humana exposta á grave vista de todos. Mas, mesmo na súa condição deplorável, ele corre até Jesús. A súa propia alma, aínda que aprisionada, anseia por libertação. En cuanto o homem se aproxima, as voces malignas que o habitan comezan a gritar. Eles reconecen Jesús como o filo do Deus Altísimo. Não há dúbidas sobre quen ele é acentuada, e esa revelação é acentuada suficiente para tracer desespero aos espíritos malignos. Eles claman en pánico, implorando para não serem atormentados. Diante dese escenario intenso, as perguntas de Jesús não são apenas para estabelecer diálogos, são para revelar a profundidade do cativeiro. "Qual é acentuada o teu nome?" A resposta é acentuada ao mesmo tempo aterradora e reveladora: "Legiao é acentuada o meu nome, porque somos muitos". A legiao não é acentuada apenas unha quantidade, simboliza unha forza organizada e bélica, o que destaca a profundidade do cativeiro espiritual neste momento. Já está claro que a presenza de Jesús representa un juizo inevitável para as forzas das trevas. Ele está ali para libertar não apenas un homem, mas para desmantelar un imperio do mal. A autoridade de Cristo é acentuada suficiente para desestabilizar até as estruturas máis rígidas do mal. A legiao implora para não serem enviados para longe, desejando permanecer en un territorio que já lhes pertence. Então, as entidades suplican a Jesús para serem enviados para unha manada de porcos. A escola dos porcos não é acentuada acidental, mas unha representação clara da impureza que ali se estabelece. Sem hesitar, Jesús permite que os espíritos entren nos porcos. O que se segue é acentuada unha cena aterradora: 2.000 porcos enlouquecen e se atiran de un precipicio. A demonstração poderosa aquí é acentuada que o propósito do mal é acentuada sempre a destruição. Assim, a cena atra a atenção dos cuidadores dos porcos, que correndo para a cidade espalham a noticia do ocorrido. Cuando os moradores chegan até Jesús, eles encontran unha cena oposta ao caos anterior. O homem que por tanto tempo foi atormentado agora está sentado, vestido, en perfeito juízo. Mas, en vez de celebrar, os seguidores de Gadara ficam tomados por un medo avasalador, o medo que assola a cidade não é acentuada, o medo da transformação, mas da mudança. Eles preferem o caos familiar a lidar com a luz que expõe suas próprias trevas. O que antes trazia conflito agora é acentuada receio. A presença de Jesus, ao invés de trazer conforto e paz, revela a real condição daquela terra, mas o homem liberto não sente medo. Ele deseja seguir Jesus. O seu pedido é acentuada por comunhão, um anseio genuíno de estar perto do que já transformou sua vida. Contudo, Jesus tem uma missão para ele. Ele o envia de volta aos seus, para anunciar o que Deus fez. Essa transformação não é acentuada apenas para benefício pessoal, mas uma mensagem poderosa para todos que testemunharem a mudança. O que eu quero que você leve dessa história é acentuada que não há passado tão sombrio que não possa ser transformado pela luz divina. Este homem, que em desespero corria entre sepulcros, agora é acentuada um portador de esperança. Ele torna-se um instrumento de reconciliação e um porta-voz do evangelho. Quando Jesus transforma vidas, ele não apenas liberta. Ele envia. O que antes era trevas agora é acentuada luz. O que antes era escravidão agora é acentuada testemunho de graça. A história daquele homem não é acentuada só uma narrativa antiga. É acentuada uma reflexão sobre o que nos torna humanos e o que nos separa do amor de Deus. Todos nós, em algún momento, podemos nos sentir aprisionados por nossas lutas, mas sempre há esperança. A presença de Cristo pode mudar tudo. Se você sente no seu coração ese chamado para transformação, saiba que Jesus te espera. Ele te convida a correr em direção à grave luz, assim como aquele homem fez. Você é acentuada importante e a súa historia pode ser um testemunho vivo do que é acentuada a verdadeira libertação. O que esa historia fez você refletir sobre súa propia vida.